Salibonani, thanda ukulibingelela ngegama lenkosi, thanda ukubonga uNkulunkulu osigcinayo aseluse. uNkulunkulu osiphathisayo insuku zonke, isikhathi zonke. Asimbonge nomlimi, njalo asimthembeni nomlimi aseyameni kuye ngoba ngaphandle kwakhe njengabantu thina ayikho vele into esingayenzi. Impilo yettu iyame kuNkulunkulu ngoba nguye umdali. Nguye umhlengi wethu, nguye umalusi wethu. Asibende udlalo nobuhle noNkulunkulu, siqiniseni ukuba la iBhayibheli liyasisondeza duze kaNkulunkulu, liyenza njengqondo ezinye izinto zife kukhule izinto zakomlimi. Singakhohlwa futhi ubudlelwano obuhle labanye abantu kuqhakathekile, sihlokisana kuqhakathekile ubudlelwano obuhle labanye abantu esibaziyo, abantu esingabaziyo, abantu abadinga uncedo kithi kasibancediseni. Sake sacela lokho sicela, ungadinwa ngingadinwa, wonke umuntu odinga uncedo umncedise. Abanye abantu akudingi ukuthi bazocela, uyabubonile, uyabona, uyakwazi ukuthi bayaludinga usizo. Asondeleni sibancedise. Siyabonga uNkulunkulu osiphathisileyo, uNkulunkulu osilwelayo, uNkulunkulu wethu. Asike sikhulume namhlanje mbijana ngaye uNkulunkulu. Sihle sikubambe lapha. uNkulunkulu sihlolo sithandekayo, akulamabala wonke khona emhlabeni awukuchasisa. Ngangizwa abantu ngabe chasisa bezama kumbe bekhuluma balamabala mhlawumbe ayeneleyo ukuchasisa umuntu omuhle, bafaka stunning, gorgeous, beautiful. Kumangalise sibili la uzibona ukuthi umuntu lo umuhle lo. But emhlabeni lapha kungadinga wonke ama-dictionary, kudinge bonke abantu abakwazi ukubhala babhale. Ngakho umuntu ongabhala afaka amabala angachasisa ubukhulu bukaNkulunkulu, amabala angachasisa uthando lukaMlimi. Siyahlabela ukuthi lubanzi lujulile. It's so high you can't get over it, it's so low you can't. Siyakuhlabela ngamabala nje akhona, kodwa galikho gawakho kasilawo angachasisa ubukhulu lothando lukaMlimi. Sizaze siyezibonela uJesu ngabuya, siyezibonela ubukhulu bukaMlimi. So namhla khona kokusilingeleyo njengabantu okwabhalwayo eBhayibhelini, sizake sikuthinto okuthize ngenzela ukuthi sibe kwazi sihlobethana xa sikhuluma ngoNkulunkulu sikhuluma khona okuncane ngobani, ngoNkulunkulu onjani. Yebo banene ngoNkulunkulu emhlabeni, but esizakhuluma ngaye namhla ngoNkulunkulu oyi-one ophila, right? Sikubambeni la. Okokuqala okumele sikuzise lokho sihlobethandekayo ukuthi uNkulunkulu, God is self-existent. Into zonke ezikhona emhlabeni kugoqela lathi abantu zikhona ngoba sadalwa uNkulunkulu, seyame kuNkulunkulu. But yena umlimi ukhona ngeyamanga ndawo. Ayikho into engakhitshwa kuthiwe le ingakhitshwa uNkulunkulu kasenelisi ukuphila. Isikhathi kasenelisi ukumgcina umlimi phakathi kwaso, ngoba wayekhona ngale kwesikhathi. Yiko kusehlula lama-scientist ukuthi bamchasise umlimi, ngoba wayekhona abantu bengakabi khona, ngoba abantu badalwa nguye, self-existent. Bakhona abantu emhlabeni abakhulu kakhulu emhlabeni. Sonke izinto bezithandeka sikubambeni lapha, sonke ngokwehlukana kwethu, ngobukhulu bethu, ngobuyithi bethu, seyeme kuNkulunkulu, seyama kuNkulunkulu. Yena nxa engasekho thina njengabantu asingeke siziphilele sisodwa. So yena umlimi ubukhulu bakhe gabe yamanye ebantwini.
gavotelwa ukuzabe nguNkulunkulu. Colossians 1 verse 17 uthi yena he is before all things and in him all things hold together. He is before all things. Zingakabi khona izinto yena wayevele khona. Xa iBhayibheli selisitshela kuGenesis eqaleni uNkulunkulu wadala izulu nomhlaba, eqaleni kwesikhathi yena engapha kwazo, eqaleni kwezinto wadala yena evele khona. So yikho ngicela sihle sikubambe impendulo wena lami esingayifuna ukuthi uNkulunkulu yena uzalwa ngubani. Ayikho ngaphandle kokuthi sibe kwazi ukuthi umlimi ngala siqalo ngala siphetho ukhona kuphela, ngala yise nguye ubaba wabantu bonke, ngala siqalo nguye umqalisi lomsunguli wezinto zonke. So singakubamba khona lokho sizakuba kwazi ukuthi umlimi umkhulu okumangalisayo uNkulunkulu phezulu, he is before all things. All things. And in him all things hold together. uNkulunkulu lo umadala izulu lomhlaba. So singabakwazi ngasiphila ukubana ukuthi baba wethu osezulwini sikhuluma ngoNkulunkulu owayekhona izinto zingakabi khona, njalo into zonke emhlabeni zimile zibanjwe nguye, impilo yethu isesandleni sethu sakhe. Asambeni lapha sigijimeni kumnandi. Kathi siyathina uNkulunkulu baba wethu izinto ezikhona emhlabeni, izithixo ezikhona emhlabeni, ngokuswelakala kwenhlanhla yikho kuhluphayo. Ngokuswelakala kwenhlanhla thina njengabantu silezinto esizikhonzayo, kodwa abanye bethu yithi esazenzayo, nguwahlala phansi wabeka, nguwahlala phansi wakhetha, kwathiwa lo mkhulu, wayesibayeni wayakhetha isidala wathi mkhulu, wadobha intonga wakhangela isihlahla wasikhetha. But umlimi kenziwanga, ngumlimi yedwa, nguJehova wethu. Abe sesithi yena uvesi ngo-2 kaPsalms 90, before the mountains were born, or you brought forth the whole world, from everlasting to everlasting you are God. Taba zingakabi khona, umhlaba ungakadalwa, wena kusukusela khonale kuqalisa, angikwazi singathini sichovele emuva le. Kungakabi lekhalenda wayekhona umlimi, from everlasting to everlasting you are God. Ngokukhulu bomhlaba nguye wawusekelayo. Right, asigijimeni lapha nase into engithanda asikuzuseni nanko ukuqala sifakeni ukhwethu banenge uNkulunkulu abakhona emhlabeni abaphakanyiswayo abakhonzwayo asebeqhakathekiswa yithi abantu, but bonke labo uNkulunkulu yena engakhitshwa uNkulunkulu manje vele uyakhitshwa mbani ngoba nguye ongumnikazi wakho konke. So konke lokho kwaba khona lokukhona kuba khona ngenxa yokuthi khona ukuze kube lesithombe esibaziweyo ukuthi yena wenza isihlahla, wenza amatshe. Okulandelayo, God never changes, katshintshi kaguquki. uMalaki 3 verse 6 uyakhuluma nanse into emnandi ecela sibambele iba mnandi kithi, imnandi kimi, ukuthi umlimi ngalokho esizakubala sikuzwe sikufunde eBhayibhelini ngaye, sifunde ngamandla akhe, sifunde ngothando lwakhe, sifunde ngokuthethelela kwakhe, sifunde ngakho konke ayikho khona, lokunye singelamandla namazwi okuchasisa. Katshintshi umlimi, nguye izolo nguye namhla. Nxa nsithi izolo ngithi nguye kusukisela lapho ngacabanga khona usiyemuva.
nguye namuhla nguye kusasa ngasithi kusasa ngisho ukuthi kuze kube phakade nguye katshintsha umlimi ukwethembeka kwakhe katshintsha thando lwakhe katshintsha umusa lozwelo lwakhe katshintsha ngoba uNkulunkulu kafani labantu. God is the creator. God is the creator. Self-existent. He doesn't change. And he is the creator. Genesis 1 verse 1 says, in the beginning God created the heavens and the earth. Sube sesibuza sithi thina nxa sesithabile kade na wayengaphi edala izulu. Hayi, lelo kukhulunywa ngalo kakukhulunywa ngezulu ahlala kilo. Kukhulunywa ngomkhathi. Leliyana ahlala kilo alidala njengaye. Ngangaye ngoba nguye umnikazi walo. Wayekhona lokho okunye ungakabi khona lezulu lakhe. Nase into emnandi. So thina njengoluntu emhlabeni siza kuba le privilege enhle kuphela nxa simamukela uJesu njengenkosi yomsindisi yokuthi ngelinye ilanga siyenyathela emzini kaNkulunkulu. Siyefike emagumeni egolide. Nxa uJesu esithi ekhaya likaBaba kulezi zinto eziningi, thina njengabantu emhlabeni singamamukela njengenkosi yomsindisi sizakuba lenhlanhla yokuyangena emzini kaNkulunkulu. Licho iBhayibheli lithi lo muzi ilihlo kalikubonanga ingqondo kayikucabanga ngoba ngumuzi omdala okumangalisayo wenziwe ingqondo ephakeme okumangalisayo. Khangelani sobezana ngapha. Umhlaba lo muhle lanxa woniwa yisono, lanxa woniwa yisono muhle umhlaba. Ulamaflowers amahle anukelela. Ulenyoni ezinhle ezikhala kamnandi, ulenyamazana ezinhle. Ulendawo ezinhle kugeleza amanzi acengekileyo. Kodwa usuwoniwe yisono, but just imagine izulu ukuthi lihle njani ngoba isigodlo okuhlala khona uNkulunkulu ophelele, uNkulunkulu ongcwele, uNkulunkulu lothando. Then mina nawe sizakwenzelwa ifavor ngenxa kaKristu ukuthi siyenyathela kulowo muzi malidunyisa igama lenkosi. God is the creator. Psalms 40. Sorry, Isaiah 40. Yeah, sike sizwe la. Umdala omkhulu. Khangelani umusa wakhe sobesana ngapha. Uyavuma ukuthi simbize ngebizo. Thina singabazali, silabazali, awumbize umdala ngebizo. Kuthiwa ikudelela. But yena okwenza vume ukubizwa ngebizo. Okwenza vume ukuthi sikhulume ngaye. Amakhosi omhlaba akuvula mvumo yokukhuluma ngabo. Ungabotshwa oroba ibakuchaye bakuvulele osection bani ukuthi awula mvumo wena yokukhuluma ngomthungameli wethu, awula mvumo yokubuqamba ibizo lakhe. But lele likamlimisele mvumo yokuyiqamba ngoba ngubaba wethu lothando olumangalisayo. Njalo iligama esinqoba ngalo uSathane lezilingo zempilo. Abantu bengakubona uhamba lomntana wakho bakuzwe kubiza ngebizo bayabamba umlomo ngaphansi babhula imhlolo ukuthi umntwana uyadelela lo ubizwe uyise ngebizo. But thina ubaba wethu sezwe uyavuma ukuthi simbize ibi ngebizo uJehova, simbize kodwa simhloniphe ngoba engumdali wento zonke, isandla sakhe siphethe impilo zethu lomhlaba wonke. Right.
Asibalini la. Verse 25 sisiya phansi oka-Isaiah 40. To whom will you compare me? Or who is equal? Or who is equal? Or who is my equal? Says the Holy One. Lizangifanisa lobani, lizangifanisa lobani. Asike nisibuthelele bonke uNkulunkulu obaziyo, abaqamba sibabuthelele, sibafakela, sibabize, sibafakela uyiwani ongabizwayo ehle. Ngulo lo uzazwanini bantu emhlabeni. Salike labhoda laguqa lakhonza ezinye izithixo eceleni. Kuzonke lezi lazikhonzayo mina lizangifanisa lobani. Mina lizangifanisa lobani phakathi kwakhona okukhonzwayo. Ngubani olingana lami? Ngubani oyisize yami? One ongaba yisize yami ngamandla kuphela. Ongaba yisize yami ngeminyaka. Phela mina kayibalo yami iminyaka ngoba angilasiqalo angilasiphetho. Ngubani ongaba yisize yami emhlabeni? Singamfanisa lobani umlimi? Ngubani ongafana nalo mlimi? Lift up your eyes and look at the heavens. Xa ilanga selitshonile sokusebusuku, uthi yena ngiyacela sikwenze. Abantu abahlala emakhaya uNkulunkulu wabenzela kuhle. Banesikhathi sokuye bahlale phandle egumeni bakwejise. Nxa bekwejisa abanye babe lesikhathi sokuphakamisa amehlo wabo bakhangele phezulu. Bayibone inyanga, bazibone inkanyezi. Abanye banabazali babatshengise umthana. Babaqambele ezimbili ezintathu ngamabizo. Bake babhode egangeni. Babona izihlahla ngokwehlukana kwazo. Bahlangane lenyamazana ngokwehlukana kwazo. Bezwe umoya omnandi utshaya so. Umlimi umdali wezulu lomhlaba. Ongela siqalo, ongela siphetho, ongaguqukiyo, ongajintshwa ngumumo. Uthi yena lizangifanisa lobani? Ake lihlale phansi, liphakamisa amakhandenu, likhangele emkhathini. Who created all these things? Nxa selikhangele emkhathini, lizibuza ukuthi ngubani owadala lezi zinto? Ngubani owadala lezi zinto? He who brings out the starry host one by one and calls forth each of them by name. Lingakhangele emkhathini lapha. Libe sehlala phansi so ya nxa lihleze ekhaya egumeni so khathe sakuba somlilo vele kuyagudumala ubusuthatha isikhumba isigogo sembuzula lephansi ukhangele phezulu uqethuke so ubusufaka isandla ngemuva so uqamela isandla sakho ukhangele inkanyezi phezulu ukuchibili ukhangele inkanyezi phezulu ubusuzibuza ukuthi ngubani owadalayo nangu uyakhuluma nguye umlimi. Abethi nxa isezidalile uthena nxa isezikhiphila ngaselitshonile uyazibiza ngamabizo one by one ngoba ngezakhe sesandleni sakhe. Lizangifanisa lobani? Malidunyisa igama lenkosi. Kulo nkulunkulu ophilayo sokuthanda, kulo nkulunkulu ophilayo
ongeyamanga ebantwini. uNkulunkulu nguyena lo engikhuluma ngayo, uNkulunkulu esimkhonzayo, uNkulunkulu okumele simkhonze, uNkulunkulu ongethuswa izehlakalo ngoba into zonke zisesandleni sakhe, uyazazi. Nxa eqhubeka thina, because of his power and mighty strength, not one of them is missing. Umlimu uyazazi inkanyezi ngamunye wazo, one by one uyazazi. Asazibize ngamabizo, engazibiza ngamabizo, uyazazi uthi kakulale yiwane ngakhithika. Asambeni la skijime nina. What a mighty God we serve. Ingoma nale ngayazi sengimkhulu ukuthi isho njalo ukuthi what a mighty God we serve. Thina sihlabela sasithi what a mighty God to say. Kanti yona what a mighty God we serve. Right, asambeni la. Psalms 147 verse 4. He determines the number of stars and calls them each by name. Psalms 24 verse 1. Phose lesiyayazi. Uyazibiza ngamabizo, ama-scientist ahlezi phansi abhizi bayathatha benza ama-rockets bahambe ku-space batshone bebuza babhale bengalali babeswela ubuthongo bebhala izinto, kodwa umlimi kabhali lutho ngoba yonke into isesandleni sakho. Uyazibiza ngamabizo one by one. Abe sesithi na nxa ebhala lapha ehlabeni, the Lord. Asibambe lapha sibesana ngapha. Thina njengabantu yithi sizilahlisayo. Thina njengabantu yithi sizihlukuluzayo. Thina njengabantu yithi sizisusayo kuNkulunkulu omkhulu kangaka. uNkulunkulu ongelasiqalo ongelasiphetho. Siyethi choko sibambelele ezintweni ezenziwe yithi. Ezintweni ezigugayo. Ezintweni ezilamehlo kodwa zingabona. Ezintweni ezilendlebe kodwa zingezwa. Ezintweni ezeluswa yithi. Ezintweni esizibophele ekhalweni. Sizithwale ngebriefcase. Sisuka kuNkulunkulu oselusayo. Osaziyo. Owasidalayo. Owaphefumulela umoya wokuphila emakhaleni ethu. Bhayibhili lithi lona owazi azi le namba yenwele emakhanda ethu. Sivuye sakama ukuthi kuphume ngaki ekameni uphomba udonsa wathi chwa waphosela eceleni. Abakhulele ekhaya bayakwazi, siyakwazi. Ugogo wayesikama sowakubambelanga ngesandla athatha isidindi somthanyelo akukame sosikudwebe kusukisela lapho kungelanwele sisiyaphutsha lapha entanyeni akukame ngesidindi senwele zisalele enweleni esidindini somthanyelo ukuthi kuphumeza ingaka umlimi uyabekwazi. Omama bethu osisi bethu liyakwazi. Sike sachisa amatshe sasikadobhe emfuleni sagcoba ipetroleum gel legabheli yelo ekhanda sastretch ikhanda zacha ezachayo umlimi wayezazi ngoba wazi le namba yenwele. Wathi siphongo lapha uyibambe ilitshulu libambe ngethawule emanzi lakuchisa kwabuya ikamo yensimbi yafakwa eziko sastretcha ngayo. Saba busy ngenwele esingakwazi ukuthi zingaki, but umlimi uyakwazi ukuthi inwele zethu zingaki. What a mighty God we serve.
is the Lord's, and everything in it. The earth is the Lord's, and everything in it. Angami khonapho athi the world and all who live in it. For he founded it on the seas and established it on the waters. Ongabala kuGenesis, umhlaba wawugcwele amanzi. Umlimi ngelizwi lakhe wakhuluma wathi amanzi kawehlukane namanzi. Hallelujah. Amanzi kawehlukane namanzi, acheda amanzi. Waphinda wathi so umlimi acheda, wathi acheda, wasesithi so la ngapha acheda. Ngabali iBhayibheli wasefaka ibhoda wathi wona amanzi angakrosi la. Ngazabuya amagagasi abe makhula bengakanani, nxa efike ebhoda eyafakwa ngumlimi ayehla angabi ngamabhoda jumpers abuyele emuva. Umhlaba lokugcwala kwawo ngukaJehova kanye labahlala phakathi. Umlimi unothile, umlimi unothile. Nansi into emnandi, akulandaba ukuthi ngubani ovela ngaphi, kuphi umhlubulo welizwe, kuphi umhlubulo womhlaba. Eminye imhlobo ngaze ukukhangelele phansi, abanye abantu bakudelele kulento enhle emnandi ekhulunywa lapho ithi yona umhlaba ngokaNkulunkulu kanye labakhileyo phakathi, labakhileyo. Lathi singonjwathi singabakamlimi, labaphezulu labathi baphezulu ngabakamlimi, lathi singabakamlimi ngomhlaba lokugcwala ngokaJehova kanye labakhileyo khonapho. Amandiya ngakamlimi, amaNdebele ngakamlimi, amaChina ngakamlimi, amaPortuguese ngakamlimi. Sonke ngokwehlukana kwethu, sonke ngokwehlukana kwethu, amatonga ngakaJehova, amavenda akaJehova. Akulandaba ukuthi kulemye imhlobo ethi phezulu kulo wakho umhlobo. Qakathekileyo ukuthi nxa singani siphansi kulabanye singabakaJehova, ngoba umhlaba lokugcwala ngokaJehova kanye labakhileyo, kanye labahlale emafleti, kanye labahlala kuma mansions, kanye labahlala enkaya, endlini okwabethelwa khona izigodo kwafaka uphahla phezulu kwasokusenziwa umduli around, kwabhadwa ngodaka lwesiduli, kwasindwa phansi ngobulongwe, kwafulelwa ngotshani. Labo ngabakamlimi abanatha emthonjeni bavala umthombo wakhona ngehlahla. Labo ngabakamlimi labanatha imineral water, abanatha amajuice. Labo ngabakaJehova. Umhlaba lokugcwala ngokamlimi, sonke singabakamlimi, sonke singabakamlimi. Lokugcwala kwawo kuthi ukuthi igolide, uyathi igolide lesiliva ngelikamlimi, ama diamonds ngakamlimi. Kule problem la, aseqeni siyabuya la mana indlela itsiqedisa. For he founded it on the seas and established it on the waters. Umdala wakhuluma kwezakala amanzi acheda kwaba lo mhlaba thomileyo. Asambeni maninye bala lapha sibe sesigijimanini sithinte nokunye la. Psalms 50 verse 9 uthi yena
I have no need of a bull from your stall, or a goat from your pens. For every animal in the forest is mine. Mina angifuni inkunzi esibayeni sakho, angifuni. Le mbuzi esibayeni sakho angifuni. Ngoba for every animal of the forest is mine, and the cattle on 1,000 hills, and the cattle on 1,000 hills. Ngangabona kunejiyo lapha eBrazil babefaka ikamera egangeni ya capture enye inyamazana, babuza ama locals bathi kabayazi vele kabazake bayibone. Ngezwa omunye ekhuluma esithena kulezinye inhlanzi, kulezinye inyamazana abalokhe bezidiscover khathesi. Hlaba lokugcwala ongaJehova. Umlimo bese sithena zwanini bantu likuzwe lokubambe lokubantu kuhlale phakathi kwenu. Ngaze libe lenkomo ezingakanani, angifuni mina inkomo yakho. Ngoba zonke inyamazana ezisegangeni ngezami. Lesewange National Park okuthiwa sesingeze stage. Umlimi utayi ngezami. Esekruga ngezakhe. Abazivalele eChipangali ngezakhe. Ngazibhode kumazuzu wonke sibhadaliswe ukubona inyamazana zikamlimi. Imali yakhona abantu bazivakele ezikhwameni kunokuthi banike umlimi ngoba ngokwakhe. Asambe. Abesesithi lapha nakho kumnandi ngicela ukuva indlela lapha lilizwe la. Siyazitshaya isifuba vele ungaqalisa ukuthi uzibona ublind nansi into ehlikhulunywe ehliqede yonke. I know every bird in the mountains, and the insects in the fields are mine. Hayikhona amasima, and the insects izibungu, intete, imhogoyi, olonyovu, ubunyoni, amageni, amatheza, konke ngokwami. Abesesithena umlimi asibambela, abesesithena umlimi. If I were hungry, I will not tell you. Umlimi uthi kungenzakala. Kungenzakala ukuthi ngilambe, ngenzakala ukuthi ngilambe. Angeke ungizwe ngizoqoqoda kuwe mina. Kumbuhlala eBenside, kumbuhlala eSandton, kumbuse New York City, kumbungaphi. Awungeke uzwe ngizochaya igedi ngizocela ukudla nxa ngingalamba. Kanti yena vele singamphekelani umlimi ogcwele izulu. Othi yena umhlaba liwubona uplanet Earth ungaka isigcabha senyawo zakhe. Yikho afaka khona anaba khona afaka inyawo zakhe kuplanet Earth. Yena ehleze ezulwini. Kunabantu abakathi nxa befika emzini wakho utatazele, nxa bebuye nxele umntanakho umbize eceleni uthi kanti uyakazuza umfaka ihlazo elingaka, kubuye abantu abangaka shwa ngizabanikani lapha ekhaya kangilalutho. Ugijime ukhangele esibayeni ubone imbuzi zonke zicakile, ukhangele esibayeni senkomo ubone kungela nkomo ngabanika yona, utatazele ugcwale, utatazeliswa ngabantu. Umlimi uthi yena mina ngimkhulu kulabantu. Nxa ngingalamba ngibe sengisehla ngibuye emhlabeni ngizoqoqoda. Nxa ngingalamba ungamphekelani umlimi, vele ngahlala ngapha endlini yakho. Uthi la hayi zwana vele ungazihluphi. Ungaphakami uphakamisa isifuba uzibonana usuyingagara. Mina nxa ngingalamba angeke ngicele kuwe. Indaba ngoba the cattle on 1,000 hills are mine.
and every animal of the forest is mine. Lawe ungowami, ngoba umhlaba la ugcwala kwawo ngokwami labakhileyo. So angeke ngicele kuwe, wena ngokumele ucele kimi ngoba mina ngilezinto njalo wena ungowami, angiceli kuwe. For the world is mine, and all that is in it. I do not eat flesh of bulls or drink blood of goats. I do not eat flesh. Oriental. Pizza ongabuya la ungethuke mina. Angiceli kuwe nxa ngilambile. uNkulunkulu ngoba bawutho sesizwe. Kasibambe lokhu nakho kunye okuncane la. Ngiyacheka lapha snakes. Uthi yena there are more than 3,900 species of snakes egangeni ezikamlimi inyoka. Inhlathu zonziyana ekamlimi. Ngaze liyibone sokuthiwa hey ngiyaba phansi ku1010 hayi yabe izihambela ngomlimi yabetheke ivakathi ngezakhe inhlathu. Lama cousins azo amabhola neziyellow ezinye zigreen inhlathu ezakhe. Amabululu ngawakhe. Amaphimpi ngawakhe. Kuleziye omama Taipan, Black Mamba ezakhe. Wona nxa uyibona sozigazi likhaphe inyoka yena imbambada ezakhe. Over 3,900 species of snakes umhlaba wonke ezikamlimi. Ezinye ziyabekela, ezinye zizala ngabantwana, konke ngokwakhe. Ezinye zihlala olwandle ngezakhe. Dala ngumnikazi wento zomnikazi umhlaba kanye labantu abahlala khona. Abantu wabese sithi ebantwini hayi bantu babadla lapha nazela lapha alela lutho lini. Into lezo ke zami lilazo ngoba ngaligcinisa ingaziphakamisi ngazo. Ngikhonzani lingidumiso ngoba uNkulunkulu ophilayo. Ngibale lapha kuthiwa over 3,900 species of snakes. Wasokuthiwa khona only 600 are poisonous. Ezinye lezi hayi inyoka. Manje abantu bengayibona laba ngazake bayichurches le Bible liyathi ukuthi lethi le Bible liyathi ukuthi uyichaya ikhanda. Hayi la ngakhulumi ngalezi amabululu. La likhuluma ngodrug inyoka endala uSathane umkhohlisi. Sidalwa zikamlimi. I think abantu abazwisisi ukuthi inyoka izidalwa zikamlimi ngamakiyo. Thina vele zijayi. Njalo ungabonakala le nyoka usuloya. Frogs. Over 5,000 species of frogs. Amaxoxo. Over 5,000 species. Kuleli ixoxo engiyapho ngikulikhangela kuthiwa yiwood frog. Endaweni eziqandayo. Afuthi umlimi umkhulu phakeme akula size yakhe. Uthi linganisa lubani? Uthi lingangifanisa lubani? Ixoxo lelo wakhuluma laba khona kuthiwa yiwood frog. Lapho uqanda khona nxa sokufreeza ngewinter. Lalo liyafreeza. 70% yomzimba uyabe usufreezile umlimi. Hlalela pana nxa ungalidobha uthi selifile nxa mhlawumbe ngathi liyaphila. Kuthiwa kuyafreeza kuze kufreeze le brain yalithulezwi liyabe lifile lithulezwi nya. Iwinter nxa ithatha 3 months liyabe lithulezwi lingadli lingani into ewomileyo nje lifreezile lephansi.
ngaqalisisama lizwe ukugudumala liyaphila futhi libuyele empilweni leqayeqe ngumlimi kuphela wenza into ezinjalo. Nguyedwa athi yena manje lizangifanisa lo bani, ngifanisa lo mbani, ngubani size yami, ngubani size yami. Nguyawaziyo iziphala zesnow, nguyawaziyo isiphala somoya, nguyawasekela umhlaba phezu kwamanzi, nguyawakhuluma izinto zabakhona ngenhlobonhlobo zazo, wasedala umuntu ngomfanekiso wakhe, mhlaba lokugcwala kwawo kaJehova kanye labaphilayo. Ngingokamlimu ongokamlimu, kasimdumiseni, kasimkhonzeni, kasiphatheni kuhle abanye abantu abayizidalwa zikamlimu njengathi igama lenkosi bese lidunyiswa. Right, asiqedeni la. God is everywhere. God is everywhere. Psalms 139 verse 7 kusiya ku-10 uyabuza uthena kathi mlimo mina ngenza njani la. Sihlaniselo Jeremiah 23 verse 23 kusiya ku-24 uthena kathi ngingangena ngaphi, ngingangena ebhalwini ukhona, ngingene phezu kophahla lwendlu ukhona, ngigubuzele ukhona, ngingene ngaphi olwandle ukhona, gcwele umhlaba wonke. Abese sithi mina ngisonkulunkulu eduze kuphela, ngiunkulunkulu lakhatshana, ngiyabona lalapha elingaboni khona, ngiyafika lalapha elingeke lifike khona, ngingumlimi indawo yonke, ngavalelwa ngamabhoda, ngumnikazi wezinto zonke. Yake mbone ema-church kungabuya umuntu ovele esikhiweni ngale ezochumayela ngesikhiwa, kuyadinga utranslator. Usuke lapha uye eHarare uthi uyachumayela khonale ngesindebele, kuyadinga utranslator bathi abezwe isindebele. Kubuya umChina, kuyadinga ukwazi ukutranslator into isiChina asichasisele ngesindebele sizwe. But umlimi akumnandi lokho. AmaChina ngakhuleka akula translator uzwa kunjalo. Ngapha amatonge evayindela uyabezwa. AmaZulu ekhuleka uyabezwa. AmaShona ekhuleka uyabezwa. Kadinga utranslatelwa ngumuntu ngoba ngumlimi, nguyokwaziyo, nguyozaziyo indimi zabantu, mhlaba lokugcwala kwawo ngokwakhe kanye labantu abahlezi phakathi. Uyawazi amathambo emzimba yethu, uyayazi ingqondo yethu, uyakwazi konke ukuba yithi kwethu, uze abale lemicabango yethu. Yena nguJesu echumayela, uJesu kusenzakala izinto abaFarisi bakhompulele enhlizweni bengakhulumanga, wabezwa wenelisa ukubala ingqondo yabo, wabaphendula. Omakhelwane ababehlezi lapho Peter bengazwanga lutho, wezwa ngoba uNkulunkulu ophakemeyo. What a mighty God we serve. God is all knowing. Job 21 verse 22. Isaiah 40 verse 13. Ngubani ongahlalisa phansi umlimi akambonisa, hayi lapha umlimi besithi nxesi ngami hlala phansi, kanti lapha besithi kanti ndaba umoya ilanga lingake liphume lapha lingafika esenta lingeke likone liyele. Ngubani ongambonisa umlimi, ngubani ongamadvise? Akulakala ama-advisors omlimi ngoba ngusomandla. Zonke izinto azenzayo zi-perfect, zi-just, zi-holy ngoba yena uholy. What a mighty God we serve. God is just, God is merciful, God is love. 1 John 4 verse 7 to 8. John 3:16. Ongathandiyo kamazwi uNkulunkulu ngoba uNkulunkulu luthando. Umlimi asenzele kuhle, umlimi asiphathise. Kasimethembeni uNkulunkulu, kasimkhonzeni uNkulunkulu. uNkulunkulu umkhulu okumangalisayo. uNkulunkulu wethu uyaphila. uNkulunkulu wethu singamfananisi lezithombe, singamehlisi, simhlanganise lezithombe. Ngusomandla, inkosi, ngumdali, ngusimakade,
uyikho konke empilweni zethu. Asimethembeni, uthembekile kaseyomeni kuye, ulothando wazi wasifela eCalvary. Ngaye siyasindiswa, ngaye siyabusiseka. Umlimi asibusise, umlimi asigcine esandleni sakhe. uNkulunkulu okumele simkhonze, uNkulunkulu ophila, uNkulunkulu kaIsrayeli, uNkulunkulu kaJacob, uNkulunkulu kaAbraham, uNkulunkulu kaIsaac, uNkulunkulu wami, uNkulunkulu umdali wezulu lomhlaba. Simakade. Uyasazi, uyangazi, uyawazi. Izandla zakhe zivulekile. Nxa sisiza iBhayibheli litona kakho lo yedwa amxotshela katshana, uyamamukela. Singakhonza uNkulunkulu onjalo, olamandla ukudlula injelele, olamandla ukudlula ubani labobani, omi ophila phakade impilo zethu siphephile xa sikhulekile. Baba olungileyo sezweni, siyakubonga ngoba uyasithanda, siyabonga ukuthi uyaphila, siyabonga ukuthi uNkulunkulu wethu. Senzele umusa usigcine esandleni sakho, ngenxa yegama lakho siyakhuleka.